Temanggung, Yogyakarta. Selanjutna, bujur ikataken kami man kam kerina si mereken persembahen pengataken bujur ras perpuluhen, datana banci sinen i bas momota. Momo PJJ ras kategorial lainna banci sinen i bas momo si enggo iserken i bas grup WA masing-masing. Kata penaruh, turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken. Ngajuk kita jera i bas dosa-dosanta nari dingen nggeluh i bas kebujuren nimai kerehen Tuhan. Orat nggeluh si payo i bas Minggu Advent e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Perpulungen si kelengi Tuhan, iundang kami kam kerina cinder. Mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 53, bait pertama ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang. Iperidikenna kalak janah ipesehna berita i bas Dibata nari nina, "Iperidikenndu min, tandana kam jera i bas dosa-dosandu nari, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." Invokasionta ibuat i bas Markus 1 ayat 4. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Tuhan arah kitabta ende-endenta nomor 233, bait si pertama ras peduaken. Perpulungen banci kundul. Pujin man Dibata si reh pagin. Terpujilah Tuhan, sabap Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen isalsalina alu terang si harhar. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sabap Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sabap Ia me pengarapen geluh, si mereken kemalemen ate dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 303, bait si pertama ras peduaken. Mari sirenungken kinata kegeluhen manusia, ibuat i bas Lukas 3 ayat 3 seh 6. Turang ras senina, i bas ngalaken perbeben geluh, megati kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Perbeben mahan kita talu i bas erpengarapen jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami megati la menggenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. O Tuhan, alemi min kami. Turang ras senina, megati kebiaren lebih engkuasai kita asangken padan Dibata. Piah dungna nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami megati nundalken padan ras kebujurenNdu. O Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Paksa teneng ibenaken. Sisehken pingko-pingkota man Dibata, alu kita ngendeken i bas kitab ende-endenta nomor 388, bait si pertama ras peduaken. perpulungen banci tedis. Mari sibegiken padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Aku nehken kata Dibata man banta, nina Dibata, "Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu, nehenlah, iuji Iblis me kam. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu." Ibuat i bas Ketangkasen 2 ayat 10. I bas kita ngaloken padanna, sipuji Dibata arah kitabta ende-enden nomor 199, bait si pertama ras peduaken. Alu mehamat perpulungen banci kundul. Mari sibegiken pujian i bas anakta Egi Sinulingga. Keleng ateku man bandu, nindu man bangku, tebusindu aku. Gerdang gia wari enda Kam, o Bapa, kelengku Kam ngenca. Amin nai gia. Matawari ida. Amin lanai gia. Tanku banci ersada, ertoto, ertoto aku man bandu, la ngadi-ngadi, la ngadi-ngadi. Pengarapenku tetap man bandu, la kari-kari, la kari-kari. Keleng ateku man bandu, nindu man bangku. Ertoto, ertoto aku man bandu, la ngadi-ngadi, la ngadi-ngadi. Pengarapenku tetap man bandu, la kari-kari, la kari-kari. Oh, kari gia, kari pagi sorangku, tendingku tetap mujiken gelarNdu. Kari gia pagi kade-kadeku, la aku melumbang perban Kam ras aku ertoto. Man bandu, la ngadi-ngadi pengarapenku. La kari-kari. Ertoto. Terpujilah nama Tuhan, pujian si enggo ibegiken kita, Tuhan si pasu-pasu kegeluhen anakta enda. Ngoge Kata Dibata bagian si pemena, ibuat i bas Jesaya 35, ayatna ayat 1 seh 10. Jesaya 35 ayat 1 seh 10 ibacaken kami secara tunggal. Dalan si Badia. Gurun pasir ras taneh kerah-kerah meriah pagi iakapna, Taneh mesawang ersurak janah erbunga. Gurun pasir bungana mbue, ersurak meriah janahna rende. Gurun pasir e bali pagi jilena ras deleng Libanon, bali mehumurna ras juma-juma Karmel ras Saron. Tep-tep kalak ngidah kehagan Tuhanta, ngidah kuasa Dibata ras kemulianNa. Tan si enggo latih pegegehilah, tiwen si enggo nggirgir bahanlah maka nteguh. Katakenlah man si tumpat ukur, piherken ukurndu, ula kam mbiar, reh me Dibata, ipulahina me kam, musuh-musuhndu kerina iukum. E maka kalak pentang erpengidah pagi, kalak pasek erpemegi. Kalak cempang lompat-lompat endesken belkih, kalak si la beluh ngerana ersurak-surak alu meriah. Pultak me sumbul lau i bas gurun pasir, i bas taneh mesawang turah lau maler. Kersik si melas salih jadi dano, i bas taneh kerah erburak-burak ulu lau. Taneh si gelgel nari ingan biang kerangen nggeluh, genduari turah i je rengo. Lit pagi sada pasar i je igelari Dalan si Badia, kalak perdosa la lit sada pe erdalan arah e, kalak motu la ibabaina papak kalak si erdalin rasa. La lit i je singa, la lit mentas arah e rubia-rubia si merawa. Kasa kalak si enggo ipulahi Tuhan tupung mulih arah e me ia kerina erdalan. Alu dum keriahen seh ia i Jerusalem kerina, rende ras ersurak meriah kal akapna. Seh rasa lalap, malem me atena, asa ndigan pe lanai atena ndele, lanai atena ceda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Terpujilah gelar Tuhan. Ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami, terpujilah gelarNdu, malem ate kami wari enda, i bas Minggu Advent si peduaken, i bas wari enda bengket kami nginget wari-wari si enggo iberekenNdu man kami, nginget uga kerehen Tuhan Yesus i bas peduakaliken, nginget uga ketubuhen Yesus i tengah-tengah pusuh perukuren kami, nginget uga waktuna seh gelah kami robah, waktuna enggo seh gelah kami jera, waktuna enggo seh gelah kami erjaga-jaga, waktuna enggo seh gelah kami nginget wari-wari si enggo ibentasi. Waktuna pe enggo seh gelah wari-wari si nandangi ibentasi kami e banci idalani kami alu dem kinitereken ukur. Ya Tuhan, kami percaya di dalam kasih karunia-Mu yang begitu besar, Roh-Mu yang kudus telah mendiami hati kami, mengingatkan kami akan hari-hari yang telah kami lewati, hari-hari yang akan kami lalui, menanti kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali, menanti-nantikan kedatangan Kristus untuk dapat mengangkat orang yang percaya sekarang sampai selama-lamanya. Berdiamlah di dalam diri kami karena Engkau ada. Engkau telah menguasai hati dan pikiran kami. Engkau menginginkan kami untuk bertobat, menginginkan kami untuk datang dan berjaga-jaga, melihat diri kami dan sekeliling kami, melihat situasi pikiran kami dan gejala fenomena yang ada di sekitar kami, agar kami peka melewati hari-hari kami bersama dengan Engkau. Tuhan, ajarlah kami bercermin dari kebenaran firman-Mu. Kami melihat wajah kami, pikiran kami, dan siapa diri kami. Ajarlah kami menyadari hidup kami ada di dalam Engkau. KemahenNdu wari enda guna nehken kataNdu, Kam masu-masu, Kam ngerdangken kataNdu ku bas pusuh perukuren kami. Benih e turah, rurat, erbuah, mbue buahna gelah banci kami ermalem ate i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amen. Terpujilah gelar Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sialoken Kata Dibata i bas wari enda, Minggu Advent si peduaken enda, Ketangkasen 3 ayat 1 seh 6, i bas cakap Karo ogeken kami secara tunggal. Ketangkasen banci sibuka e me Kitab Wahyu. Ketangkasen 3 ayat 1 seh 6, bagenda Kata Dibata man banta kerina. Ketangkasen 3 ayat 1 seh 6. Tenah man perpulungen Sardis. Man malekat perpulungen i Sardis, suratkenlah bagenda: Enda me berita i bas Ia nari, si lit i bas Ia pitu Kesah Dibata dingen bintang si pitu e. Kueteh kai si ibahanndu. Gelarna ngenca kam nggeluh, tapi situhuna mate. E maka kekekenlah, pegegehilah kai si lit denga i bas kam ope denga mate kerina. Sabap la lit kuidah serta perbahanenndu i lebe-lebe Dibatangku. Dage, ingetlah, kuga nai kam iajari, dingen kuga nai kam megikenca. Ikutkenlah kai si iajarken man bandu e, janah jeralah. Adi la kam erjaga-jaga, reh me Aku, ndahi kam bagi pinangko, janah la itehndu katawari Aku reh. Tapi lit piga-piga i tengah-tengahndu si i Sardis, si tetap njaga pakenna bersih. Ras Aku pagi ia kerina erdalan make uis mbentar, sabap metunggung ia. Kalak si menang iuisi me alu uis mbentar si bagenda. Janah asa ndigan pe la Kusasapken gelarna i bas kitab kegeluhen nari. I lebe-lebe Bapangku, bage pe i lebe-lebe malekat-malekatNa terang-terangen Kuakui, maka ia me sikerajangenKu. Adi lit cupingndu, begikenlah kai si ikataken Kesah Dibata man perpulungen-perpulungen. Terpujilah gelar Tuhan. Mejuah-juah, syalom man banta kerina, salam ate metedeh man banta kerina. Syalom. Terpujilah gelar Tuhan i bas Minggu Advent si peduaken enda. Adi sigejap-gejapken enggo piga kali Minggu Advent sidalani tiap tahun? Tahun nderbih, siikutken nge Minggu Advent tah lang? Lanai bo asing bas kita Uga ertina Minggu Advent. Minggu penantian, Minggu nimai kerehen Tuhan Yesus, seh maka iperingeti ka Minggu ketubuhen kerehen Yesus ku doni enda. Minggu Advent enda banci ikataken i bas tiap tahun minggu-minggu perenungen si mendalam. Minggu-minggu Advent boleh dikatakan sebagai minggu perenungan yang dalam. Bagi orang-orang yang merasakan melewati hidupnya dari Januari sampai bulan Desember, bahkan minggu kedua Desember ini. Kita mengatakan syukur dan bersyukur. Bolehkah minggu ini, Advent ini, menjadi minggu yang sangat dalam bagi kita untuk mengatakan ya kalau ya, tidak kalau tidak. Mari kita telusuri di dalam jemaat Sardis, perpulungen Sardis. Kai bedana perpulungen Sardis ras Piladelpia? Minggu si lewat kita perpulungen Piladelpia. Sebelum si telusuri, ntah pe si pebagesi kata enda, salaman kita kiri kanan, katakan, "Damai Kristus, teman." Lihatlah senyumnya. Damai Kristus bagi kita. Jemaat di Sardis adalah jemaat yang sangat berbeda dengan jemaat Piladelpia. Jemaat Piladelpia digambarkan sebagai jemaat yang setia. Jemaat Sardis sangat berbeda. Bahkan beberapa sumber mengatakan jemaat Sardis enda e me i bas ibu kota kuno nari, emkap Lidia, ya. Termasuk ia i bas propinsi Romawi. Genduari ikataken ia i daerah Turki. Lenga bo pernah mungkin kami ku jah, ntah lit kam si enggo ku Turki, puji Tuhan. Terkenal ka kota Sardis enda industri bulu domba nina. Pernah ka ia mengalami kekalahan dua kali dari Raja Kores, bahkan dari Raja Antiokia nina, bas piga-piga sumber. I bas piga-piga sumber pe katakenna keadaan ekonomi merosot, keuangan merosot dibandingkan dengan masa-masa kejayaan. Ada pergolakan ekonomi di sana. Ikataken pe lit ka perpulungen Sardis enda, piga-piga sumber ngatakenca enggo merasa puas ia keadaan kota e bage-bage saja. Perpulungen Sardis enda pe, piga-piga sumber ngatakenca maka i bas keadaan ekonomi surut ah ndai, berbanding terbalik dengan orang-orang yang memiliki ekonomi yang juga menengah ke atas, ada persoalan di tengah-tengah masyarakat. Ada yang merasa nyaman, ada yang merasa gelisah, ada yang merasa dikejar-kejar hutang, ada yang merasa, "Untuk apa lagi saya hidup?" Jadi persoalan di daerah perpulungen Sardis enda kompleks, ya. Kompleks. Hidup segan mati tak mau. Secara umum, enggo kote kinitekenna. E maka nina ayat 3 ndai, "Dage ingetlah kuga nai kam iajari dingen kuga nai kam megikenca. Ikutkenlah kai si iajarken man bandu e, janah jeralah. Adi la kam erjaga-jaga, reh me Aku ndahi kam bagi pinangko, janah la ietehndu katawari Aku reh." Bertobatlah. Jeralah. Dalam bahasa Yunani dikatakan metanoia, jeralah, berbalik, kembali. kepada ajaran yang mula-mula, kepada ajaran yang telah menanamkan kebenaran firman Tuhan di dalam nama Yesus di hatimu yang terdalam. Jeralah. Surat man perpulungen Sardis enda tuhu-tuhu isina mindo gelah perpulungen enda ngolih ku Kata Dibata, ngolih ku bas Tuhan, kembali kepada Tuhan, kembali kepada rencana Tuhan, kembali kepada kehendak Tuhan, kembali kepada jati diri kita yang terdalam di dalam kasih Tuhan, untuk mendengarkan suara Tuhan. Kekelengen kami senina ras turang i bas gelar Yesus Kristus. Di dalam bahasa yang sangat indah, dalam bahasa Indonesia, ayat 1 dikatakan, di dalam bahasa Indonesia, "Dan tuliskanlah kepada malaikat jemaat di Sardis, inilah firman Dia yang memiliki ketujuh Roh Allah dan ketujuh bintang itu." Diawali dengan tujuh Roh Allah yang dari atas, yang sempurna, yang dari Allah itu turun melihat manusia. Em ayat pertama. Persoalan di Sardis tadi sudah dilihat dari yang atas. Melihat, adi bagi CCTV enda, adi lit CCTV, melihat kita semuanya. Itu CCTV kecil, ada sudut yang tidak terlihat. Tapi kalau Allah di dalam sudut mana pun, Tuhan melihat dengan sempurna, mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki kita. Dia lihat semua dengan sempurna. Sel-sel tubuh kita pun Dia lihat dengan sempurna. Kehendak hati kita, pikiran kita, perbuatan kita, semua dilihat dengan sempurna. Janganlah seperti seolah-olah nina bas surat enda ndai, bagi kalak si nggeluh tapi enggo mate. Masalah ekonomi engkai maka kam tempa-tempa nggeluh tapi situhuna kam enggo mate, la lit pengarapenndu bas Tuhan. Persoalan utang, persoalan hubungan sosial, persoalan si lit i bas jabu, tempa-tempa kita enggo mate. Tempa-tempa kita lanai erpengarapen man Tuhan. Kekekenlah, nina Tuhan man perpulungen Sardis, "Sempurna Aku melihat engkau." Ada golongan yang malas, ada golongan yang baik. Adi bas ayat selanjutna katakenna, ayat 4, "Tapi lit piga-piga i tengah-tengahndu, i Sardis, si tetap njaga pakenna bersih. Ras Aku pagi ia kerina erdalan make uis mbentar, sebab metunggung ia." Di dalam kumpulan komunitas orang-orang Sardis, ada yang sudah seperti hidup tapi mati. Ada yang masih berbaju putih. Dia akan berjalan bersama-Ku, nina Tuhan. Tapi kam yang masih merasa hidupmu menderita, hidupmu penuh dengan tantangan, hidupmu penuh dengan tipu daya, hidupmu dengan tidak berpengharapan kepada-Ku, nina Tuhan, jeralah kam. Panggilan pertobatan. Di dalam dua bagian ini kita bercermin, mungkin mon-mon kita kelompok yang pertama, mungkin mon-mon kelompok yang kedua. Oh, oke. Berpeganci-ganci ia terjadi man banta. Peganci-ganci. I bas enda keprihatinan selalu ada. I bas penghukumen selalu ada. Mari sinen slide enda. Ya. Pengogenta ndai i bas kitab Yesaya. Ya, hukuman versus harapan dan kasih. Inilah berita baik yang selalu diwartakan di dalam ibadah-ibadah. Selalu ada harapan, selalu ada kasih. Tapi mari kita hati-hati. I bas pengharapan, i bas hukuman, itu sangat berbeda. Tipis sekali tetapi bisa menjadi bumerang bagi kita. I bas hukumen, biasana kita ndalani hal yang salah. Pernah kami dengar di dalam rembuk keluarga, "Aku lanai bo kutuntut ia. Enggo nge kumaafken, tapi hukumen tetap ngedalanina arah penjara." Ma bage lit kang me? Tandana, adi tanda-tanda, adi kalak Karo lit tandana, uis megara. Pake bulang-bulang tudung. Natal kita tanggal 25 ertanda-tanda. Kita kalak Karo ninta. Ada tanda. Orang hukuman yang masuk penjara ada tandanya. Pake baju orange kah? Pake baju biru kah? Enggo masuk ia ku bas. Enggo kam kumaafken nina, tapi tandana kam jera dalani hukumen. Rusur kita menghindar untuk melihat kebenaran. Sudahlah, kasihan. Tapi la terjeng jah Tuhan, i bas kitab Yesaya ngatakenca man banta, e me dalan si badia. Gurun pasir ras taneh kerah-kerah meriah pagi akapna. Taneh mesawang ersurak janah erbunga. Yang tidak mungkin. Di mana ada padang pasir bisa tumbuh bunga? Di mana ada padang pasir bisa di sana ada sukacita? Tidak mungkin. Gereja memberikan pencerahan dalam pelayanan warta firman Tuhan man banta kerina arah katana, hukuman tetap ada pengharapan. Yesaya melihat masa yang akan datang jauh sebelum Yesus ada. Dia termasuk nabi besar. Sampai zaman ke zaman, kebenaran firman Tuhan melalui Yesaya terjadi, nubuatannya terjadi. Terjadi sampai kepada hari ini, bahkan selama-lama ada dunia ini, Yesus telah hadir bagi kita. Harapan itu adalah di dalam Yesus. Kasih itu ada di dalam Yesus. Persoalanna adalah, ola piherken ukurndu, nina. I bas kata ayat 4, "Katakenlah man si tumpat ukur, piherken ukurndu, ula kam mbiar." Tapi kebalikannya adalah kita mengeraskan hati. Jangan sampai ketika Tuhan mengatakan, "Kukeraskan hatimu," nina Tuhan. Bagi Tuhan ngerana man bangsa Mesir ku Firaun, "Aku akan mengeraskan hatinya." Jika Tuhan tidak lagi berkenan ditemui, berarti kita sudah keras hati. Katakan kiri dan kanan, "Aku tidak mau keras hati," dilang. Senyum kita. "Aku tidak mau keras hati. Aku nggit meteruk ukurku." Ma bage, ula piherken pusuhta, teman. Ula piherken pusuhta. Perubahan pertobatan itu akan terjadi ketika kita datang. Dan Tuhan sudah lebih dahulu datang menanti kita. Apa ciri orang yang bertobat? Yaitu salah satunya Sakeus, ya. Bertobat itu bukan sekedar mengaku salah. Bertobat itu bukan sekedar berhenti berbuat salah, tetapi aksinya ada. Sakeus mengambil pajak yang berlebihan dan mengembalikan. Paulus yang membunuh orang Kristen siap menerima yang terburuk dalam dirinya ketika mengikut Yesus. Persoalan-persoalan i bas kita ikataken bertobat, bertobat, berjaga-jaga. Ada aksinya. Ada perubahan di dalam hidup kita. Si banci ikataken maka kalak si enggo ngaku jera ia, pertobaten e lit, lanai dalankenna, janah iberekenna tandana ia enggo robah. Coba kita lihat di slide yang kedua, ya. Ini. Ertina sempurna versus over spiritual. Minggu-minggu Natal ini yang sempurna kita kejar di dalam ibadah Natal. Hati-hati over spiritual. Enggo over sa kita kari jadi panitia, lanai sigejapken uga spiritualitas kita bas Tuhan. E ngingetken kita. Enggo over sa kita mungkin melayani, spiritualta ndai lanai sigejapken. I surga nari enggo idahna kerina, idahna kerina. Enggo over sa kita mungkin ikut ibadah-ibadah bas Natal, hati-hati kita. Perban lit tandana kalak si enggo ikut minggu Advent pertama, kedua. Minggu Advent pertama setia, berpengharapan, minggu Advent kedua jera kita. Panggilen enda la kap gampang, ya, la kap gampang. Butuh dukungan, kegelisahan lit denga bas kita. Gelisah menghadapi ekonomi bagi perpulungen Sardis. Gelisah uga menghadapi ekonomi kita untuk menghadapi tahun 2025 mentasisa. Si paling sulit adi isi kantong, isi ATM, isi dompet enggo sangat menipis, ma bage? Nderbih telponi teman kami, kami i bas Kabanjahe nari. Pendeta nina, enggo gawat kal kami daerah Kabanjahe enda. Kenapa? Gawat kal. Orang ngambil pagar di depan pintu pun sudah berani. Orang-orang sekarang sangat mengejar yang namanya segi empat tadi. Kenapa? Butuh. Bahkan narkoba sudah begitu meluasnya di daerah Tanah Karo. E maka ngeri kami jenda. Persembahen e pe enggo ganti nina, ganti. Inganna harus si menipis, sebab ada masuk tangan, keluar tangan, berisi nina. Ja, kita jenda labo kuakap, ma bage? Seberapa jauh judi online telah merajai dunia, gudari. Masuk tangan, sep, penuh tangan nina. Lanai bo terhitung, enggo lembar-lembar ndai pe enggo berubah nina. Andai kau, ngeri kal kap Kabanjahe enda, kami Jogja aman kok, nina kami. Judi online merebak, orang datang ke ibadah bukan lagi berfokus kepada firman Tuhan, tidak semua, tetapi mewaspadai kiri kanan kami e pe enggo ngeri, dompet e pe enggo cikep lalap bas gereja nina. Ini menjadi persoalan-persoalan yang ada di sekitar kita. Ma bage? Siakui nge bage? Persoalan bas kita kerina, keprihatinan dunia pada saat ini, judi online membuat orang tidak lagi segan untuk mengambil hal yang bukan miliknya, bahkan ke dalam nina, telponina kami. Ia ndai kau ngeri ka nge ah, Kabanjahe ena ningku. Senina ras turang, minggu Advent peduaken enda, persoalan i bas jemaat i Sardis enda, mbabai kita bercermin. Mbabai kita ula ragu-ragu erbahan mehuli, ula ragu-ragu erbahan si bujur. Ula kita mbiar adi kita bujur i bas dalanta. Adi mbiar erbahan la bujur, luar biasa, masih baik. Tetapi tidak takut lagi tidak bujur, gelarna kai? Over spiritual golongenna. Over di luar, lanai di dalam, sudah over. Bungkusnya spiritual, tetapi isinya neraka. I jenda me nina Tuhan ndai, "Reh me pagi Aku, metengetlah kam, bagi pinangko Aku reh," nina. "Jagalah baju bentarndu," nina. Labo terjeng bajunta bentar, anak-anak nderbi baju bentar kerina. Dress code itu luar biasa. Tapi maksudna i jenda, jagalah pakenta si bersih ndai. Sebab la sikatawari Yesus reh. Minggu Advent pertama setialah, minggu Advent si peduaken jeralah. Perkuah ate Tuhan e reh man banta, ope denga sibelasken, ope denga sikataken, ope denga terjadi. Seh maka banci ikataken jenda, Gegehta enda bagi nima-nimai kerehen Tuhan, bagi sekalak si nuan-nuan i bas juma. Adi nima-nimai berarti metenget ia, gelah erbuah. Paksana kari reh Tuhan, idahna kita erbuah, enggo iperanina kita kerina. Sebab kita enda me tinepana, tinepa si ertanggung jawab seh kedungen kegeluhenta. Selamat ngaloken Minggu Advent si peduaken, jera dingen tetap erjaga-jaga. Bagi nina Markus 1 ayat 4, sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang. Peridikenna kalak janah ipesehna berita i bas Dibata nari. Iperidikenndu min tandana kam jera i bas dosa-dosandu nari, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata. Minggu Advent si peduaken enda, jeralah dingen tetap erjaga-jaga. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami. Jera dingen erjaga-jaga labo ngasup kami ndalanken adi la kin ras Kam. Banci nge kami ikataken serayan Tuhan adi la kami jera. Banci kin kami ikataken jadi anak-anak Tuhan, tapi la kami jera. Ajarilah kami, Tuhan, jera i bas kerina perkataan, pikiran, perbuatan, menahang ukur kami, guna ndalanken Kata Dibata perban kami enggo ngakuken salah dosa kami. Ya Tuhan, kami boleh datang dengan rendah hati bukan karena kekuatan, tapi dengan kasih karunia Tuhan. Dapatkah kami dikatakan anak-anak yang telah bertobat jika kami tidak berubah, berbalik, metanoia, dan tidak mengulangi, lebih lagi memberikan aksi di dalam perubahan itu? Ampunilah kami, ya Bapa, sebab kami dalam zaman yang sulit, hutang melilit, berbicara berbelit-belit, bahkan kami menjadi orang yang pelit. Tolong kami, Tuhan, agar kami seperti domba, bukan seperti ular yang melilit. Ajarlah kami, Bapa, melepaskan semua kebodohan dunia kedagingan ini di dalam kasih karunia Tuhan, di dalam anugerah Tuhan yang besar. Hukuman itu ada, tapi pengharapan kasih Tuhan ada. Yang sempurna itu ada dari surga. Dan over spiritualitas kami tanggalkan. Semua telah terlihat di dalam mata Tuhan. Sada pe la bujur. Ajari kami, Bapa, nadingken biak-biak enda, gelah kami masuk golongan si baju mbentar. Gelah kami sadari kegeluhen kami, tanggung jawab kami, integritas kami, bage pe kualitas kegeluhen kami. I bas wari Minggu Advent si peduaken enda, bas perenungen kami enda, mindo kami gegeh bas Kam nari. Alu kuasa Kesah Si Badiandu enda, ndemi kami kerina, pusuh perukuren kami si mbages, seh maka itadingken kami biak-biak si la mehuli ndai. Enda toto kami, Bapa. Ialoken kami pasu-pasu bas Kam nari. Ialoken kami pemulihen bas Kam nari. Itangtangi kami kerina si meluat ndai. Ialoken kami gegeh bas Kam nari. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina, siakuken pengakun kiniteken raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda, alu sikap sempurna si belasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ope denga sialoken Kata Dibata untuk i bas kita persembahen, mari sigejapken lebe kesadaren diri. I bas kita ngaloken Kata enda, tuhu-tuhu kita nehken persembahen si mehuli si ngena ate Tuhan. Sedarlah kita, i bas kita nehken persembahen e, tuhu-tuhu guna kemulian gelar Tuhan. Pilipi 4 ayat 19. Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlunndu. Siaminken, tupung kita ngendesken persembahen enda, rende kita sipuji Tuhan. I bas kitab Ende-endenta 300, Kitab Ende-enden 199, bait 1 seh 5. Terpujilah gelar Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Mari kita bengket ku bas doa syafaat, ibereken paksa teneng ertoto pribadi lepas pribadi, i bas pergumulen persoalan, i bas harapan Minggu Advent si peduaken enda, bage pe i bas kita bergumul kerna keadaan-keadaan situasi diri, keluarga, lingkungan, mari kita ertoto. Si persada totonta. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami, tantangan, persoalan, pergumulen, enggo ipenangkih kami man bandu. Kami telah menaikkan doa-doa kami, doa pribadi kami di dalam kasih Tuhan, di dalam pengharapan, hukuman. Masih ada waktu untuk melakukan pertobatan. Janganlah kami keras hati, bercermin di dalam jemaat di Sardis, dan belajar bagaimana Yesaya menyampaikan kasih itu ada di dalam penderitaan, hukuman, di dalam penyembahan berhala, berhala-berhala dunia. Hukuman akan dijalani. Tuhan, ampunilah kami. Hukuman itu menjadi tanda didikan dari Tuhan. Untuk itulah kami bertobat dan meninggalkan kedagingan ini. Berjaga-jaga, mewaspadai diri kami, mewaspadai pikiran, perkataan kami, perbuatan kami, agar kami dapat memakai baju putih yang Tuhan layakkan untuk kami. Putih itu adalah kasih-Mu, anugerah-Mu melayakkan kami untuk hidup di tengah-tengah dunia ini. Tuhan, dalam keprihatinan kami, melalui persembahan syukur kami ini, Tuhan memberkati kebutuhan diakonia kami dalam kantong yang ketiga tadi, kiranya menjadi berkat dalam pelayanan diakonia GBKP Yogyakarta. Kami percaya tidak pernah berkesudahan kasih Tuhan untuk kami. Baru setiap hari menggerakkan kami untuk mensyukuri berkat-berkat Tuhan dan mewaspadai diri kami dalam tanda-tanda zaman yang Tuhan berikan. Hari-hari yang Tuhan nyatakan, terpujilah nama-Mu. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna kekelengen kami, keluarga almarhum Bapak Joseko Pelawi, i bas paksa kedukaan denga bibi kami berkat ku Jakarta, radu ras anak-anak, pulung ras kempu, kela permain, Kam mereken ketenangen alu kuasaNdu, maka ia pe banci pulih i bas perukurenna, banci keke i bas keadaan si guapana pe, bage pe mengandalken Tuhan. Bapa, bage pe kami ertoto kerna pemulihen kesehatan agi kami, anak kami, senina turang kami, Nande Hazel. I bas bulan Januari enda, ertedeh ate kami kerina ertoto mindo, gelah tulan silikon si enggo idaftarken alokenna seh maka lutut banci berfungsi kembali. Kam masu-masu, Tuhan, mekuah atendu, anak kami, senina turang kami enda. Bage pe ertoto kami, Bapa, kerna agi kami perando i bas pemulihen patah tulang, paha, Kam pe mereken gegeh kengasupen, perukuren si ertedeh ate man bandu saja. Mekuah atendu, bage pe kami kerina, si mungkin tersinget, la tersinget, kurang sehat, kurang fit, pergumulan, persoalan ekonomi, persoalan hubungan sosial, persoalan pendahin, persoalan perkuliahan, persoalan jumpai dosen, persoalan ujian-ujian, persoalan malas dalam diri, persoalan menunda-nunda pekerjaan. Enda pe Tuhan seh kal beratna adi la kin kami bangkit i bas Kam. Keke, ndungi dahin-dahin si enggo percayaken Tuhan. Meherga kap kami, sangap kami adi kami nggit ndalanken i bas Tuhan. Ya Bapa, kami percaya persoalan-persoalan ini dapat diselesaikan dengan baik, sehingga sampai tiba waktunya kami boleh mengatakan, Tuhan itu telah berkuasa. Tuhan berkuasa dan memelihara hidup kami. Kam masu-masu kami kerina. Bage pe ertoto kami man senina turang kami si berulang tahun ketubuhen, ulang tahun perjabun. Kam masu-masu kerina anak-anak kami enda. Tambah umurna, tambah riahna ukurna guna muji gelar Tuhan. Bage pe anak-anak kami si kitik denga, si tambah umurna, Kam masu-masu orang tua, ngasup ngepkep anak-anak alu meriah ukur. Bage pe ertoto kami, Tuhan, untuk kegiatan-kegiatan i bas bulan Desember enda, baik Natal KAKR si enggo erdalan, kami ngataken bujur, Natal jabu si la kuh enggo erdalan, ngataken bujur, Natal Permata si nandangi reh, Natal Runggun 24 malam, 25, 26, terus ku tanggal 29 akhir tahun. Kam masu-masu kami kerina, bage pe rencana baptisen tanggal 26 ras aloken senina turang kami bas Katolik nari, enda pe Kam masu-masu kerinana. La lit gegeh kami, kengasupen kami, tapi Kam kap Dibata, si masu-masu kami kerina, keuangen kami, i bas mendukung panitia Natal untuk dana Natal pe, Kam masu-masu kami kerina. La kami mbiar, perban Tuhan mereken hikmat man kami guna mendukung panitia Natal i bas ndalanken kepanitianna enda. Tuhan, bage pe ertoto kami kerna senina turang kami si enggo nehken perpuluhen, Kam masu-masu kerina, si enggo nehken pengataken bujur mendukung pelayanan, Kam masu-masu kerina. Terpuji-pujilah gelarNdu, sebab Kam beliden asangken gegeh kami. Tuhan, enda pertoton kami, enda pemindon kami, terpujilah gelarNdu, tek kami enggo ipasu-pasuNdu kami kerina, baik pelayan-pelayan, baik jemaat, baik kerina kami si enggo ngakuken salah dosa kami, robah jera dingen nehken si mehuli. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan pedas mereh, e maka ersikaplah. Erpadan aku, Tuhan, tetap nggeluh setia nimai kerehenNdu. Tuhan e me terang kegeluhen. Ia me Raja Dame janah ulu pengarapen. Erpadan aku, Tuhan, mpersembahken diringku dingen nggeluh i bas kebujurenNdu, jadi dame ras terang man doni enda. Gelah reh teguhna perpadanenndu man Dibata, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden enda 413, bait 1 ras si peduaken. Terpujilah gelar Tuhan. Mari kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa Kami si belasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas tidur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amen. Bengketilah kegeluhen si tep-tep wari, alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah megenggeng dingen nggeluh i bas kebujuren, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap, i bas Kristus njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amen. Puji Tuhan, kebaktinta enggo erdalin alu mehuli, genduari masuk kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng si benaken. Amin. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Genduari masuk kita ku acara selanjutna. Man kam kerina turang ras senina kami si erulang tahun i bas minggu enda, mulai tanggal 2 seh 8 Desember, iundang kami gelah cinder kam kerina i bas ingan kundulndu masing-masing. Adi si enggo tersurat i bas momota, lit pitu kalak. Emkap Bapak Aurel Sebayang, Bapak Jeremy Sitepu, Sabana Putra Sebayang, Jevania Melonta, Josi Relandi Ginting, Gabriel J. Hagata Perangin-angin, Juven Tarigan, Graciela Widya Beru Purba. Lit kam kerina, lit kam si reh i bas kebaktin enda? Kam si erulang tahun? Kosong, eh? Oke. Jadi, momo i bas majelis nari, mungkin adi lit kam kerina si lenga tersurat i bas momo enda, banci hubungindu kari kesekretariatan, gelah icatat kami. Bujur. Acara selanjutna masuk kita ku acara perkenalen. Apai kam perpulungen senina turang kami si lenga pernah reh kebaktin i bas gerejanta enda, ntah pe enggo melawen la reh ku gerejanta? Mari, ku lebe kena. Lit jematta si la pernah kebaktin, tah pe pertama kali kebaktin bas gerejanta enda? La lit? Ya, adi la lit, rangkaian acaranta enggo dung. Selamat wari Minggu, Dibata si masu-masu kita kerina. Oh ya, lit tambahen momo man PJJ Galatia, dung ibadah enda langsung kita latihen vokal grup, latihen kor i ruangen ibadah enda. Ras jam 11 kari man kerina kam panitia Natal, iundang kami reh kam ku ruang ibadah enda gelah kita rapat panitia Natal. Bujur. Je kugejapken pe ipindona Tuhan e. La pedian aku kate, kerina bangku gegepe, lako ndalani Cek, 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 cek. Tuhan Bas aku terilu, Ia pelindung pusuhku. I bas aku terilu, i bas aku terilu.